Maleifua mai Samoa. Maleifua nga lelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofio le asolulu nove, masipulu ma le tolulu a whelua wha. Whaaftai tele i le atua i lau pule wha soifua, wala wha i mai le leile nei tai au fou. Whaftai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu ua e me se le malo si ua mwhai ona wha atino ai whaiva matiute. Masani ai le mamalo o Samoa i aso taitasi. Whaafeilo ai atua i susunga i au na tatofia le atua i so se whata tapua ai. Lau susunga i le whaafeanga inga le maota Samoa vi ingo le atua. Reven e sau asora vi e na le anama le whaletua i a opulasi. Sunga i le toi ina o le kalesia la mo sa toi fuata ina. Reven te le tau sanga ma le whaletua i a matau aina. Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua i a vaeta masohali i. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua i a whai upu. Reven a watama to whai ono ma le whaletua i a katenari. Le tina malolo manu malo i a Tulia Moli. Susunga le epikopo i a sianava te vitaki o sianava ma le whaletua. Pasta ainu u muli anga avi isawa inaya ma le whaletua i a Saipeti. Muli anga telesoti ma le whaletua i a Potofou. Pasta i a Kopolama ma le whaletua i a Ainga. Pasta tole a Fua Faraniko
Pasta moana tulolo ma le faletua ia pe tala kapeteni polo ka ivao. Le pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule matu mua i tu au ma la tau wa ainga le tai ma le pa au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na saelua. Le afifi o faa tui to fale ula la au na mutasi ma upu ya te ole motsa. Ta alofa lava. Le Maleifua mai o le au mamano sa tātou mālo i la nā fionga le tui a ana tui ma le ali whāno va le toa so ala uvi le lua ma le masiofo. Me sele fionga le taitai sili. Taitai le vaenga wha whai e pui puia ia taua tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua fatia lofa lupe soli ai lolo fianga mo le mana na ioti ai ono. Dokta sa ilele malia le ngaoi ma le faletua me se o tupu mai e le vaenga whai e pui puia ia taua tangata Samoa. Professor tō whamanino ai o le fōmai o tamao a hinga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau roa manu wutsa lele tui tolo waa ma le faletua. Ma lo lava le soifua manuia. Le whaasalauta le ainga sa tunu mafono ma le Maleifua mai le nei tai au fau la wa fionga i le sao le o tasua tele tu fele. Au fionga fo i fui maono manu seni tu fele ma le faletua ia sua Vivian Pefem tu fele. Le professor soifua malolo ina Dr. Leausa to le afua tu pa isa mauta ke na seri. Ma le faletua malo le tau tu atu nuu. Le afionga ia lilo fotu wa manu ma le faletua ia baby threatened ma le nofua alo mai Hawaii good morning. Vui Nicola Wofo ma le faletua ia Molly ma le nofua alo i sini good morning Molly. Ia mai se le susunga ia Felice fiu se ni o tau tolo ma le faletua ia Maria ma le nofua alo i sini au se talia good morning Maria. Le afionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa ma le nofua alo. Mai mele pone fafangu ia manuia la vale tafaonga o lo fianga ia i nei ia pani fa manuia atu le atua mo o lua ma le whanau ia maua pea le malosi ia o wale fianga ia i foi ma tafaonga i nā foi tu o le lalolangi le au sina se o tātou watunu le nei tai au fau ma le Maleifua mai good morning tu la e pawhai ai ma le whalitua ia maungamu. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta maa lo le soifua maua. A lofi po le patu uma Viena maa lo lava le soifua manuia. Me se fo i le fionga ia nanai faumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua ia moa nanu good morning. Telesia se kolasi tika to o maa lo lava le tatalo telesia. Ao le matapula se maa lo fereti funga good morning se maa lo. A so vale whaalava au maa lo lava. So vale tio inu esa paula pants good morning. Wha asu tusa wha e fili pepe si itia epa le sina lea vai Maria akia. Tuala Maria Blake Lock ta lofa tuala. Ngalu wafi sau fo i maluloto matangi vila wano. Good morning vi. Manuia lava ne yaso mo olua malawano. Longo i pule pele tito i loa leifi fa ai ufa mau moana e ke loma fo keti sia moa evo ai o faiva. Ia me se foi le maafuta mai o le tina matua ia Rosalia mu popo i Aukilani New Zealand. Good morning Rosalia. Ma asili i fiti fulisia inu e tele ili fa so tau mamatau good morning. Nga fo pula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana manuia nganue ngole ia so ngafo. Lau fili aro na fai ngafa ma le faletua. Le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo alo ma lo le soifua maua. Nai le tamama tua ia te o saanele tunai ma le faletua ia to o mata ngaruvao le ota good morning te o. Se wa muli tu upoloa ma le faletua ia to o a matai o mafuta mai Brisbane. Ia me se fo i papo li i Paulo Ioane ma le tausia a kene se le ifi Ioane tu umatavanga upu. A tua tavanga masunema good morning. Moi malo tanielu tito malua timu fale tangoa i Farani Swan ma fiao taito fiao. Poa mai oe le tina. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina le musu ngā uta Brown Martina lolo matau wama pauli ului ma le faletua ia ngā fosfulu. Pali i tele muangu tuti apuna olo tango ma le faletua. Fatia lofa pauvi ma se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua Alessio Mulipola Silia la e o kene ma le faletua ia le Lobby Burtis. Good morning Silia la e. Ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina manuia le nei tai au Celestina. Tu au pepe Josefa se te ma makoleti.
sione haitang tau e tia taafu asua ma roini po watali umai le whainga malanga mai Samoa ia whaipe o i Samoa manuia lavale au mawaisi o tātou watunu ufa peripele vai tō vi Filemoni ma le whare tua King Solomona Vita Smith tau whaiula me kingi le au pepe lome tupai o le vaililingi mau moa nanu ma Marina whala na ipupupani pasa whaapoi ma whaahafu tau whinga fui maono ma Diane tupai o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka le tau sima le ai ngali me se foi le fionga ia manu sina se te whano tole a fua ma le whale tua ia matai ati o sa whaatonu ni umata mau salafa ona sa itu whaanatu eti mau lalo Prices langi a yang langi po a mai o nei tai au fo se lina aling na hill ia me se foi le whale tua ia kolokita tua la good morning kolokita Petonia sa lele good morning moni pola mo se ma Maria online le susunga ia fono i moana langa ia pele sauma good morning kolisi le o tama le whare tua to suru ngau ngā tau mati eribe ma wha aumu good morning to suru Lucy pa utalo se walunga mamaliu mai Lucy po a mai lo soifua malolo ina tau a fesili a mitua na i malisi mes foi le fionga ia tupuola perenise anau ma le whare tua le vave ma Monica Pala Smith afa mala upea Brown sunga ia vaya ma Janet Langshu good morning Janet mata fai a Vito Yosefo ma Susana moto sangele to tu ma Anastasia Piwiva good morning Lofi posi a mo a pe lua ma Rosita Robert Peterson famuina po wesi tangi lima matania Nau niu ma le kau me valo ia pasu i muri vai ma le tausi ia mai se fo i le talainga ia le fau ma tu ua ngase ata ma le whale tua ia Lisa Sole ma Leipen Lisa manuia whainga malanga i Samoa neva yaso au atua Julia Leifi fautua lele i osia Savila ma Jenny ta ateo fatia lofa vai na lepa Kay Chelson Kuka ma le whale tua mainu woti fau muina se fosione ma Alabama Mika Mulipola ma Filomena Le fionga ia nganga e olo toni taleni ma le whare tua papa sama po a mai stoi ina papa. Lupe soli ai wha lupenga ma le whare tua ia tile. Ma soi lolo ane misa ma le whare tua ia haoli. Whaumui nā le alali au waa ma le whare tua ia lita le whetala inga le whare fitu. Ia le muawa ne emia ma le tausi ia lei. Tofi lau ma le whare tua le au anai ma le whare tua ia lina tiuli. Whaasavalu liu ma le whare tua ia whaalongo felila tu ule au talili. Pea fo isu a filigari ma uri tawai. Na mula ulu ma le whale tua ia tau wa ale toa pele pesipte tamasone. Me se fo ia le whale tua ia fiti saife loi tuila epa fiti. Ia pe toi taliu ma ia fea le whainga malanga mori atua lo faanga tato pokalame. Taputoa ia feta le ata awelua tawale fale tui au mua pita. Le aututu manu lele ua ele tise manu lele ua luku Jimmy. Talia oa pule loto wautu ua le susunga ia olo manu usini ma le whale tua. Le tapua inga le ekalesia Katoliko Samoa ruti hio nei tai au fau lau fetala inga le whale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia. Liu ngatari tau whai le taulangi ropeti stiu e tole e foa. Tala inga ia ono fia na au mamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le nofoa alo Elisabeta ite tamausu. Me se fo i le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le whale tua ia beka paka tonga tuki manuia lava ngā ruenga nei tai au le o fionga le sao. Ia me se fo i le fetala inga ia sa mau le atinga ngai ono sori ta mali i ti mani sa mau le tau si au le ia mana ia ma le ai ngā lii. Manuia lava le nei aso i ona tiute mawhai vai masani ai. Fa manuia fo i le atua al pisinisi sa mau. O lo o tautua ina aisi o tātou tofi whaapere o Samoa. Mafuta mai lunga upenga te whailangi nei tai au fau ma lor so i fua manuia le mato o tustusi lunga o apio fōlinga e me se fo i le tātou YouTube. Ia i fo inisi ainga o ala whai mai whaanoa noanga le nei tai au fau. Ia ona o le bala aupa ia le atua i ainga. Tauia ina ia mawhana ina i le atua o tau fina ngalo whaanoa noa. Maua fo ini o tau fina ngalo le lei. Ia awato ia so nai ainga i lungo nei fonga ele. Le mato au tustusi lungo apio fōlinga. Eli tau lea mua mai le nei tai au fau whamanuia atu le atua i lo waso eli. Ia me se fo i oli stau whamanuia tele le atua i lo waso oli.
Willie Smith mafuta mai au kilani New Zealand. Whaftai mo whaamanuianga ia e mai se fo i tapua inga i le tātou po kalamenei. Le au pepe Ioane le au pepe Ioane le fo mafuta mai le nei tai au fo whaamanuia te le atua le nei tai au. Whaapea fo i tafale tui la epa lea ua mafuta mai fo i whaamanuia atu le atua i lo waso tafale. Mai se le whetalainga ia ngā whapula sa lua tele moas ia po le ave pasia. O pasi la popo a Australia ia whaamanuia atu le atua i lo waso ngā whapula sa lua tele moas lo whatu fo ia Susana ma le no whahalo. Le uso ia Trish le musu mo auru le leile ota mafuta mai au kilani New Zealand whaatain mafuta mai ia whaamanuia lava le atua i lo waso Trish. Te Willa Maxi ma lo lava le soifua maua le nei tai au fau. Mai se fo i le sunga ia le autopu e raupena moas mafuta mai tufulele i Samoa. Manuia lo waso le autopu e tupai matuna. Fautua le lei tala taina. Fautua ali i tala taina. Tupai matuna fautua ali i tala taina. Lea fo i wa mafuta mai. Ia whaamanuia te le atua i lo waso. Nicole Ioane, good morning ma lo lava le soifua maua le nei tai au matango fia whaafitai whaafeiroa i whaalohalo mai. Pea fo i a sānele toe tū, lea fo i mafuta mai. Ia manuia lo waso sānele. Atonio to o malatai eli. Mafuta mai melepone manuia lo waso. Mese fo i le whaletua i a whaaumu tali eli vee. Mafuta mai i Brisbane ia whaamanuia te le atua le nei tai au. Nai te vanai le fo mafuta mai Queensland ia whaamanuia atu le atua le nei tai au. Manuia lo waso. Angela Masoe manuia lo waso whapea fo i whaletua ia to oa matai o manuia lo waso to oa. Ia e mai se le tina matua ia seu malo fereti funga. Mafuta mai i Alaska ia whaamanuia atu le atua ia te o tina. Maua pēr mālosi soifua māloloina me se fo i fia mai le lii ia tātou wheloa ia i pēr i lungo le tātou porkalame pēr fo i sep mālolua ia lea fo i ua mafuta mai le nei tai au manuia lo waso sep ai o le vi inga lea o le atua tātou te whelosipi whaatasi ai le nei tai au fo ua tātou maua i le soifua manuia mai le lii.
Wa afatonu nei leitu lai fitu I sini au se talia. Malo lava le mafuta mai le mamalo se tātou atunu le nei tae ao, le falitua ia mila wano le atu a mafuta mai wa moi umi. Whapea fo I sa Samoa. Malo sa, manuia lo waso, pia fo I sela. Sela tupu Filipo, le fo mafuta mai nei tae ao manuia lo waso. Ai moli atu fo ia lo faanga moli mamalo le atu nuu I le tau mi ai le fala efu ma le apolpulusia o tō whanga I nei Yuso matua ngane o tama o tina meise nai whanau o e olo o whea ngai pēa ma mawhatianga o le tino I so se maota ngase meise fo I tatonu o maota malawa o lo o tausi ai le tele o le soifua ngase le malo le atu nuu tawia ina ia lango maluina I le atu o tauta o tonga ti ngai le ne yaso ia mawhaafia ina o tau e ala fo I musika o nei ala ata. Ia meise lava le tama ia feunati peletisio sapa lea sai maota ngase. Ia meise o tau uma I le o maua o tau suafa. Ia ai lo maua fo I le vaai e tauia ina ia hanga le leile atua mapa I atua na wha malolonga. Le atua alofa. Le atua talimana o le atua wha malolonga. Na ona fetalai lava ona iai lea o le whaamalolonga le atua. Mea fo I tonga fitinga li I matamaita I tausi soifua o ala o whaamalolonga le atua I o tau ngase. Ia ma. Soani fo I le soifua matua o le mamalo o le atunu o e ua ova atu le fitu se fulu tau sanga le soifua. Tau ina ia maua pea I o tau le fia e uina soifua ma le tinga ato o te leonisi. Ai whaatai le atua o lo whaupopoina pea aso le tau soifua. Ia wale. Mafutai manai whanau pele a inga wo mai masani. Ai o le vi inga leo le atua I momoli atua I o mātou alo whaanga le nei tai au fau. A uma le vi inga leo le atua ia o le tātou malu tai au pei o na masani ai. O meu
si fofonga matango fio le tamaitai ia tuala lupe. Ai me se fo ina iona matua ia kelemete patolo ia malefaletua ia 5 patolo ile nei tai au fou. Ia pa ia tuai fo ile anga lelei o le atua ia aio fina ngalo maloto. Ia mabe ese ai nisi ti ngā o mawhatianga o le tino o loo whianga ia i pēr ile nei aso ma le nei tai au. Me se lava le soifua matua i le mamalu so tātou watu nuu ia sanga whaafia ina o tau. E ala i vi inga o le atua langi ina i tonu le tātou poro kalame nei. Ia wa mafuta mai le fionga le tapau whasina ia to le afoa. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i la wa fionga i le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasausau le tu malo o le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malo si man fo i lau talenga i le la ulo le tau lau niu. Ia malo lava le soifua manuia nei tai au fo to le afoa. Malo fo soifua ma le langi ma i le ne fo ia tai au matango fie nu. E le vatua fo isfam tananga mua pea o na whaatulou le fio le nganga pa ia le tātou maftanga. Ia whaftai Jesu le nganga fia ma le nganga whaftai. Whenale inu tātou te wheala mai i tai au umalawa. Whapenan tātou sulo le lofa mleanga le tua ilana fou. Ilana tai au. Ia meselo na matalasi. Tūranga uma ia e tātou te mawhau e pea. Ia mawha amalo sia e tātou. Ia tātou whapena o na tātou vivi i le tua i taia uma. Ni mea tātou te tātou noa i whaatasi mle nganga o le li. Lof so swani mai a wa malosi fo ia a wala ti apolo. I le mwhaila ainu un tātou tu au noa i tu langa nei. Wha malosia pia le tātou savali, tātou taiala pia na iai. Tātou savali i le ala o le wha moe o le saidinga o le amitonu. I eri tātou so swani. Wa umalawa mea e whapena o na iei le aso, mle aso. E o mle aso fau, to e amata fo ina tātou mawhawhau whaftai le tua. Tātou te mahalosi e pea, e mese rewa fōringa, le alofa le tua, le whiala mai o tamaham tina mātua, ia e whapena na sangi mai i whiwa aia aini ui le tai au. Ono lea, ono le tūlanga o se whamama venga fo mo lātou i le aso, mle aso. No mia fo ise manatu, se langona, au se whaasoa, whaatasi mo le angango le rio, tala tu lea inu, maloso i fuama lange ma. Ia, tātou tau whai whaamalo i lea lofa ma le anga le leo lea tua le lei tai au fōto le afoa, tātou wauria ma le fia. Ia, le fo wa amata tai au. Ia, lawo, wa uli ia oi, ia Amerika il malo tele. Ia, talusia ia amata le lei tai au, ne yaso. Ia peo le silo matua ngā to le foa. Ia lo matua, ia ala mai ia ile ngei ma le ngā. Ngei ma le ngā, kai au fou, kai au makungofia, au anga pi tau, nei o nā, o i, o, sae sifo. Ia, ai peta ia ne tale foa. Wa sui leo langa lo matua. Sui leo langa lo matua. Ia waki ke i fo, ila siang whangau fo, idea. E au mau ia tunu i whafo ma malanga atu. Wa makua i sui ia le tēno alo matua leo. Ia, tina. O le ale o mea o fōngia ua. Wa mafu ai o ngā sui lau pi tai au uma, asa uma o lo soifua. E me loma kua keiro o se ukama. A le ia lo waso. Ia pia ngā se 5 se furuangi a kapalau wale. Ko so le lenga le aso lo makua 5 sefulu upusata. Ia a tātou ia matua ia ele whapena. Ia manu ia to aso le amatanga le aso le tai au tama matina matua o te le fo. Ia manu ia fo il malu tai au. O te loa inu, e whaptai tina, na le 5 sefulu, ai whatustus al mene na whai mai Jesu, e fitus sefulu ma fitu. O fitus sefulu ma fitu ranga o pusa o ngasai a lo makua.
Le soi le tātou ni whaola. Ia wai le whapea mai, ia whawhitai lo matua e limas fu. Al mere. Le na psiningi e tātou ni whaola tolo Iesu. Ia le tali na e fitus fulu no fitu na e pa ure aso. Nongo vinga. Pe fōringa mai o la, ok, ia lo matua pe afutua sisi tu. Le ngang fia me le ngang whawhitai. O le whamanatu. Ai nu. Wau te doa le ata li siro matua e siri atu la li siro matua le whanongolonga mai le lima si futu. A toa te rama e re hai. Si se ata whanongo pala wale se tangata matua ai nu. Se vanga na inu mātua whine no māsani ala tau via e pio se meo māsani ai. Ai reo iei se nganga o nā mea. Pio li tūnanga na inu e whamanatu tupea. A whika nungu mere le na sau no ele di whaola. Ia ele te tei whātu stu salia. Nongo vinga. Tātou kon tangata matua le anga o le anga. I whawhitai nalu matua le whio rolangu mera lo tātou. Disi mea le nau, ne whenmaru whalanganga ino. E ia mea le nau whiatara noa ino, e tāua tele. Ai lea whaina lea, se i whaise tala pia umale maru whalanganga. Ona e tāua le mesa umana whamatala. E tā ua mo le maru whalanganga ta mama tina matua. A lea whaina, ananga le wo omali te me whai e le maru whalanganga ta mama tina. Ia o le aso nei, o le suma tolu, masina suma tasi, lua whelua suma wha, whapena o na whamawina e whanene maru whalanganga. Ia wafo le tātou savalinga, i le ala le whamomoe, i lunga o penga tu whailangi, ia mo le vandua, ia matua sila iai. So swani e tātou. Mo nei pasene, po se sfulu pasene o le tātou maftanga e tau te tasi. Ia fo ina atu lea mo Iesu, tātou te tātou no whatasi e iluna nganga. Ia wana wad wha amalo sia e tātou. Lei lava sesi e savali, po se pokalame, e o mai whare lei tātou maftanga, ta mama tina mātua, mes fo iuso mutu whawhine. E whaila vai tātou i mea e le lei e tātou. E whaila vai tātou le tātou pokalame, whaila vai tātou me uma, tātou te taritonu e vi ia i le tua, ma le lei e tātou. I le te tai anu nofo le tia apolo ponistangata, o mai whare lei tātou, e tamu whaia tātou e whare lei e tātou, ona lea, ona le tātou mautau ave, o le tātou savali, i le ala, o le wha moe, o le sairinga leo le amio tonu, o le atua e te tonu o tātou o tunu pele o Samoa. Le nei la taeau te toe o wholofa atu le whio nganga pa ia le nei taeau matango fie e le Maleifua mai, e le soifua maua ma le langi maina, e ia te o tole alo whatunoa ma le manuia ma le tuolo tātou tamā, a toa ma le alii o Iesu Kiriso, lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai taula mo nei taeau, mo le tusi e lua, koronito, o lona mata upo e valu. Whai tauina whai upo e valu, ma le whai upo iwa, whamoni mole ai nu. E lea sa upo polo ai le nei o te whai atu ai, a ona o le whili ngā o isi, e tofo fo i pe moni lo o tau alofa, a wā ua o tau i loa le alofa tu no lo tātou alii o Iesu Kiriso, sa ta mau a inga ia, a ua whaamati vaina ona o tau, ina ia whaata mau a inga ina o tau i lona mativa. Se toi fonga mai ale whai upo iwa whamole ai nu. A wā ua o tau i loa lea lo fatu noa lo tātou alii o Iesu Kiriso. Sa ta mau a inga ia, a ua whaamati vaina ona o tau, ina ia whaata mau a inga ina o tau i lona mativa. O le upu lea lea tua mo i tātou i nei tai au. E ui lava ina mau oa o ia, a ua mativa o ia ona o tau, ina ia whaata mau a ngai o tau i lona mativa. O se isi wha lili ungare na whawhengo fi ai le tātou, mawhau, e mesi le tātou maram lama, la tātou whaasoa. Na wha maua lalo e ke riso o ia lava, ina ia tātou mau oa.
Na whaamaua lalo e ke riso o ia lava ina ia tātou mau oa. Le ale winga. Le a se winga tātou te whaasoa ai. Le wa tātou tatanoa, tātou tuswhai tau ni nei tai au. E ui lava ina mau oa o ia, aua mativa o ia ona o tātou, ina ia whaata mau ai nai, tātou i lona mativa. Ne alawa iai le pesidi ai tātou, ma se manatu, tātou te whelafo ai ai, na wha maua lalo e ke riso o ia lava ina ia tātou mau oa. Nā whia mai Jesu ke riso e le lalo langi e la veai i tu ainga lava o tangata mau oa, o tangata mātitiva, o tangata tautaua, o tangata whātau waa, o tangata ata mamai, ma tangata noa, ma tangata whale longa, ma le whātau waa. Ai se ana le whānau mai ai Jesu i se ainga mau oa, se ainga tautaua, a lewa whānau mai Jesu i se ainga whātau waa, e on tau silafia. O le tele a whesili, o le tele e whina o le tātou mana malama. Pele sidi atu ea o na ngā wai atu tangata ia te ia, na ilo le te ena o ia, ma whaasala ina o ia i le oti. Ia tātou a ngā i le whionga pa ia le atua, sa ili mai tali. Sa ili mai tali, e maueni la ngona fau. Maueni tau mafa fau, a wale nei aso. Na filifilia ma le loto iai e le atua Maria e a bea matina o lo na alo. Ma sa ia filifilia fo ila na tane o Iosefa e fisosoani e tausi o ia. O ila atou un te ngata matitiva ma le whatau baa i le waainga le lalolangi. Ai o la atou lava o le filifilinga le atua. E ui lava i le waainga lalolangi a Maria ma Iosefa. I le whatau waa i le tātou na waaia. Ai paun me siri. O le filifilinga lava le atua. Na whamanino mai le angelu i a Maria i le mea lewa tupu. Maria e aua e te fefe o alofangia oe e le atua. Whamawina le luka nona matapu mua on whai upe Todesford. E sere mawa e o whainga le atua. Ioi. E fie i tātou o watu whawhi a ngelu e whai atu ai polo a inga. A le atua e tātou te leilo ina. Ai se ana le awina mai ai e le atua lo na alo e se ainga o le tamao ainga ma le mata inga. E se ame o le mai e se ainga te pio ainga i a tātou ainga o tupu ainga o o ainga pāpā ainga te whaiwha. Le ame o le mai e ainga whapena. Ia te whaalongo atu ai, pe a o te me talangi ai. Ai awina mai ai si ainga mativa i le tātou wa ai. O le tāua o mea na filifilia e le atua. O le mafuanga ona na fia mai Jesu le laulangi e la vea i tua inga o tangata. Le mafuanga le nā. Mafuanga nā na fia mai Jesu. I ainga taipeo Maria ma Iosefa. Ina ia la vea i sosi tangata, tangata mau oa, tangata mātitiva, tangata tautaua ma le whātau waa, tangata tamai ma tangata whaaleilonga. Na ia whaine nei mea e ala i le tu e se ina o le mamalu le langi, ma whaeloa mai ma le loto maulalo o ia lava ma o tātou maftianga mangsala. Wa whapea mai le whiunga pa ia le atua, e ui lava ina mau oa o ia, a ua mativa o ia ono tātou, ina ia whaata mau a inga ai tātou i lona mativa. Tā rofa ia Jesu, e lo loto le poto, e su e au wala le.
susunga ta awala le atua. Ia. O lea wa tātou mau oa e awala umalava na whaatino i Yesu. Ua mativa Yesu ina ia whaatamau ai ngai tātou. Mata e whaalongo a tirita ngata ia te ia pe ana whanau me o ia si ai ngā mau oa pe maro losi foi. Whamata ia. Lea se tātou pe whapea Yesu na whanau me si ai ngā mau oa lava. Po si ai ngā mālosi. Ia, tari tonu, tofu a tātou mane tari. Au au ia. O matua mā salo lava. Ailunga. O le as mea na te sida fia e winga i o tātou tau winga ma le loto tinga. Le as sida fia a Yesu ia i tātou ma mawhatianga o tātou iai. O le ale mea waia sida fia e winga i tātou o tātou langona, o tātou pulpolenga, le alo wa aia Yesu le tilo mea i tātou. I popolenga, o langona, mawhatianga, o tinga. O le ale mea wa ia osi tau langa ai mo tātou. O le tele i o fesiti. Ia le lei, pe tai, o le fesili moni le nei, na whape feo na e tali atu ia Yesu. Whapen tātou tali. Pe ua e fulitua ea ia te ia, pe o na whaia le toa tele i le nāwai teimi. E o mai teimi nei o lo whailawa, o le fulitua ia Yesu. Le ana manatu. Pe ua e sau ea, whanongo ma tātou mafuta, whatasi maia, i le tulanga moni lava o ia o le alopa ia o le atua. Nā wina mai le langi e la vea i tātou mā tātou ngasala. E ana. Pe le mawhai o na tū mau, le whai tū au e winga ia te ia, ma o lau tatalo i e talia Yesu i lau o langa le aso nei. E le mawhain tātou wō whae tū au. Tasi lava i a tātou talia Yesu i o tātou o langa. Ia, a whaisa e misi me le aso nafi pe la lava e misi. Ia, nei, le aina mo tātou. O nai fesili na e mai e whafo. Le tūlanga o Yesu e maua. A o ia whaamati vaina o ia na ia tātou mautu whaangai. Ma tātou sao e le lani. Wa o Yesu lava, na o ia lava le awala. Na o ia le ala moni ma le pumoni, tātou te sao ai le lani. Ia, ta māma tina, tātou whaasoa whaanganga na le yaso, whaftai fu yusu mutu whaafine, whiwhia tātou te whitu whaai, le nganga le tue nei tai au, ma le tai au, whaftai inu mo le wanoa. Tue whamilu te ona tāleo le tu lai walu i sidi au se tālia. Pa moli wha malo i lawa fionga le tapau wha asina to le afoa, moli tātou malu tai au. Ma ua pea lo malo si, ia wali wha awa wino nei malu. E moli fo i wha aptai tele le upua le ali, e sanga whangai nai pea le soifua wha atua tua. Ia ma tātou malo losi wha le angangai, i te te ea tu tele o le fili. Ia me se fo i o wha o songa. Ti Apollo, ia o lo mawai pia i tātou i le aso, ma le aso o le taimi, ma le taimi, ia vi ia le atua whaaftai la na upu, ia fo i atu lava i atu oilo vi inga. Ai o le pese lea salani ai le afionga pa ia le atua whaawawina tātou pokalame le nei tai au. O te langona mai le ta ele lo ufatu Ni leo o musu musu mai a te au Ni upu o te le malama lama ai Mawinga loloto a wha ane ne fumai
Te loa yo umana tuna tunga Pe a e whaato mai timunga Pa I malu mai o ua so uma Whaapia pia mai pe a o manua Ma o te toe fia loa si lava Mama utina yo uma faunga O te tali tonu I wanga malu Me a o sapali I le wau matu
Tolu minute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia ia fai pea tātou masoo e pei ona mali ai upu on musika e le vi inga o le atua e pei ona langi ina e le au fai pese mai palisi Samoa e mafuta mai le ata noa ia lea ua mafuta mai le ata noa le tele sa Crichton lunga o le tātou wala laina le anga whaaloalo ata noa e whaafeiloa i ni nei tai au fōu, ma lo soifua manuia, ma lo le fo lawi langi mā, ia ma lo fo ili, ono sa i ata noa i le au mawai i New Zealand i nei vai tau o soifuanga. Ia, kai e loi mai nei fo i tai au lau siona nu, pa tu fo i lau tole poa, ia e ngat Gata voi neo le sunga ya Michael mafuta fo i taia. Lo so I forma lo ye mai le nei fo yaso. Alo fatu fo I le I matua o le tato por kalame. Ia e lea o le tortele o le tato tunu I so se tafo le nei la lang o lo mo fai ona e fa maua mai ai e fa sala longa ale moto Samoa o le tua ile nei fo I taeao ia e fiapia patalo fatu ia ile nei fo I taeao matango fie I aukilani nei lau fionga tole forma lau sunga nu malo soi fo Ia, tātou tau whai whamalo I le lofa ma le anga le lei o le atua ata noa te sā le mwhain tātou mafuta I le aso anafi ia ono nisi fo I tuatua ngia e tatawai ia nei taimi vi ia le atua e wilava ina tātou lefe va ai ia o le whaalongolongo atu I lo si ufonga o lo o mawalunga le alofa ma le anga le lei o le atua I lau wafionga I le ata noa le tele sa Crichton ia o lea ua mae el tele o vaenga o le tātou pokarame pe o le masani ai tai au ata noa le te sa ai o lea ua o whaitau atu I lunga o penga te whailangi ata noa le te sa te tonu fo I o le mata upu lea o le a tātou tatala mai ai le tō whai le nei tai au fōu leo te wawai atu I lunga o penga te whailangi I le vai aso na te anei ia sa tu atu lava I le atua ia le whianga ai o le whaipule lea mai sa lenga mo bua ia whepule ai whaimata ia ona o lea whaapea o lea ua au mai e si mai I New Zealand lea ua tatala mai e le malo Samoa e le ngata I tono whale mai ai whaapena fo I ona saitianga o lo nofo ai ona o le solitu la fono ia a lea la ua tatala mai e au mai e si mai I New Zealand ia ona o le onga o mawhatianga o lo o whenga I maia a o lea ua mai mo atu le mamano le atu no umatele na tusi mai tātou porkalame nei ma lafo mai ata o lea e sao whai mai ai lea whionga I lea ni whaipule I to tonu o su e ngā tupe e whai ale malanga su e tupe, malanga su e mea ale fasa le whai mai o I Amerika ia o le tātou mata upula lea I le nei tae au ata noa te sā I le to a tele o tangata Samoa o lo whiangai ngase o le tino ai le mawhai o na maua le awanoa wha auro lea e au mai iai e tono le whale mai ina ua mali lia iai ia le kapeneta ma le pāle mia ma tangata uma e tatau o na sainia le au mai ngau se ua ngase e sa ili manuia mai I New Zealand ata noa te sa ia a lea wa mai lea ngase a lea wa ai atu o la sao whai mai I le sa ili ngase leni lea ata noa te sa ia mta upuna se I tatala mai sau tofa ai mai se fo I whafafonga anga le mamano le atu nu tala mai o tau fina ngalo pe o le ale me kaunga whai pule lea ma le whai ngā malo lea wanga pepelo nungo le si pelo ata noa malo kia lo fionga nu pe ona e sa no I fo I le nei tulanga I le tulanga le wa le la ta tu te lo uma le wanga I le su nga tu pe le o lo no fa pu fai te ko lo ai wa le wa le ke le pressure I Samoa
le manga ye sau fai fai ya le tawi le kwa ile se kawi la vai le tilo ta o tunu Malia la. ole tulanga e foringa mai o se me fa e fa ka ole le fa ka ole le o le fofuanga le malo le o fai Malia mga la. ko foi le la ko fofuanga le ai e dia inga foi le ka ko ngurta manga o ngise excuse foi le mom le sao e pe o mai ni e foi ole tulanga le na foi le kwa fa ngo aka mai la ole malo se mai i na la ni me ngor fai de la fai ka ko to yonga fo ole ole kulanga fo Wa motu mai la vala sau no anga ata no te sa. O ye ko mo ka ko pero men mo fai Ata no wai ka lau ke fong. oh yeah Wa le langona tu la vai ma tole motu mai o lau sau no. Tao pa te ton wala E mawhaina o wili atu le messenger pa mole atano. yeah Ia, leo kon whai aku, pa mole lap. yeah Ma rola vana na sai anu pa se tala se i tau. Te tamu whaia atano. Si awala. Ia. O le tātou mata upuna nei tai au tala mai e ni o tō whina ngalo nei mea watuki. O se mea o ese ngei, o se mea wa ese ngei mea. Matua le popo le lava le whai ngā mānoa le whasa i a Samoa maona tangata. Ua matua i tumu lava lātou le wha mawalununga le mawhauwhau. A o tupe le mamalo le atunu uia i ta a alo ai nei tangata le mi ngao. Matua ova le mawhauwhau. Te le tangata Samoa o lai ngase ai le maua wha manianga le o le au mai whafu. Au lea wa watu le wha mua i nei whai pule. Ngā oi. Kala pepelo ia se vai le mele le tūla i mai nei. Ia, lea e le mamai. Le mamai. O lai fia o mai e ka whawhao ma o mai e su e tupe. Ai tau te wa ai atu ai fōringa. Ola. Ma kau kia wha le kongo mea le tūla i mai ai. Ia o le mele maua. Mele maua le atunu unei. I le whai ngā mālo lea. O le wha avalea o si o tātou atunu o Samoa malana whaafonga anga. Ia wha masino o Samoa whai mai ei kala king pelo. Wha masino mai oe. Pe o le mea tatau lea mea e wha e au mai ona o ngase altino ai. Ai ea ifo o lai e ku mai sa ili ngase lengia le. Ia o ata ia au mai lungo le tātou wala leo nei. Ma wha iloa mai fina ngalo wha noa le mamalo le atunu e fia wha leo. Fia wha leo lato fina ngalo le fia. Ona o nei mea le manuia e tūla i mai. Wasol. Ne, kam whaia a te tanoa. Ia ma whainga le mai le. Ia, whai mai le fina ngalo wha au mutani elive. Wha apias whai pule le maua ia. Sa oi le skoe inga o le filia o le kama o le maua. Ia e sa o la wha au. E le ilo pena wha apea aua ne itu ua ilunga niata. Ia ai le ilo. Nā ai ke le mea pu e haka la whela wā i soloi. I le a whaina pe ana wha apea i le i au maia i tupea le mālo e si ngase mai ai.
Ia a o lea na mai e si ngase. Ina ia o te ofo fo ita nei tangata pe a. Ia o le finangalo o Willipe Smith ka ke ofo i le ai ma se alo lofo le ngei fai ngā mālo. Wa fai lava le lako wivi a e le lai e oi mai le akungu. Le ai ngi vai la au le fale mai ma le kaunga ka o le soifuanga o ma le ngā oi o kupulanga. A o lea e ka whawhao i kupe a le akungu ka lofa i a Samoa. Ia o le finangalo na Willipe Smith la tau. Ia malo. Mo le whaali mai o finangalo matango fie tusa ma le tatam ta upu le nei tai au. Ata no te sa ia whaawau lau saunoanga. Ia. Ia. Tato tun. Ia se foi pionga tole o tusia foi o le talanoanga o nisi foi o le whaale tonu lava tato telefoni. Ia e wile, na usau no atu ai no ua pe ona whaau pe ia le matau pe ona tarai il tala noanga neita ili neita au. On le ua maka o ngā paulen fo ngale ia le vaenga whai ki ngā te le whai kongle o ku mo whai a I atanoa, e mawhai ana whai ata noa nei sa vali atua sisia pahenga le mena te sau noa mai ai. E matua o lava le whaafonga atu ata noa ma whao lava. E vena sa vali atua sisi tu li manu koe. E stia kunga ia te kua. Ia kunga whae tonu pito tua. O leo te I lava I le iluma le mele noa ai pionga tole koa. Ia, o le tele o teimi e moku final a tatanoa mauru sau noanga. Ia, o te foi e whaau pepe a foi ta ofia I lo ion e tonu lo matrepoa. Te loa silina to e suisi a telefoni, pe sisi company telefoni, la company le yai nei lo SIM card pa mo le tano. Ia. O le Vodafone ke yai ni. Ia le ngana kaunga sui I sisi. Ia. Fa mo le mole. I mau le sa noanga matango fie. Ai nole e fa funga le tunu. E mania fai le mena e te fai le tato pokalame. O ngā lewa tuai whaatolu whina le mea la vaitasi. Se va ngā lawa I se... O whele le area le te iai ata noa te mine. Ka mo le mole lawa. Langa I Maleifua. La kalaka Maleifua le. Ia, a e se se da atato au pokalame e loa sisi company le lei. Ia na sui e leo le telefoni ata tanoa le. Lana SIM card whina le motu te le ata noa mai whao lava. Ai mana ia le whaamuta I... Ia langa le se whaanongolongo whina le se otobili atu pēr uma se vai pēsi se awala whai ta telefoni ma whalawa ata noa e whato whama ia le atu no. Apa ia tu? Ia. Ia no le wha. Ia wan leia tatano te sa I manuia ni yasu. Ia. Whaamalulu. Soifua ia whaamalulu fo I lau whaafonga a ngā Samoa tau whai mai lava le ata noa te sa tātou te mafuta pe ona masaniai. Ia u whaale tonu mai lava lana laina no inga pi e whaale tonu le area lai e a fio ai le a fio ngai le ata noa te sa. Ai telefoa ia se I tala ia la o tau whae tu sai male ta upu o le whaapea mai te wila Maxi. E le whaapea le vaenga le ta apipi au tūla I mai e whaasoa le le tupe ai uata a alo ai nei tangata. Malo, ia o te noa ta māmati nā mātua mā nei fo ia le whaasoa mai o mea moni ama le whamaoni. Ia ia me tupu e whiu lava ia le nea whina le tia apolo e enga ngā se mea. E hari mea fo I se mea. O mea ia lewa tātou wā ai e nei
ia le tūlanga whānoa noa, wa o te le mauti noa ina o te le vai e fuina le ai, a pau o fisiri ai uru wasau, ia pe whamaunia le Amerika, pe le whamaunia, ala batu pese na ngona whaasoa. I le tūlanga lawa i le tātua tunu o teimi nei, ia o sao ai ai a tele o saunoanga i lungo o penga te whainangi, o le whaatau tala, ia male le mi ngāo i le atunu, ia e mese o tātou mālo. Mali e la. O leo tātou wā ai i le whainga mālo lea na mai e sa tiu i te tonu, i lungo al whamisnonga. Lea lawa tātou wā ai e nei, mei o tātou wā ai e nei, e matua le ai lai, le ai lawa masia nganga o le nei whainga mālo, e mai e tausi le atunu. O lea wala to malanga mai, ia vai. A whai e moni le whamatalanga, wa iaia le sunga ia pule ai i le tūlanga lea. Ia o tātou wama aile iai Samoa. E whai lava sina ofo, e ofo le loto. Ia ai misi fo ia tātou ia e tāpua i le koe ngā pāki, tātou ia lau fasa. Le asa o tau tilo whare alofa le atua. Ai misi a tātou ia e tātou te tatanoa le ami o tono le atua. Le asa e tau tatangai. Le asa e tau wa ai. Iwa tātou le whinau. Tātou le whinau o lātou le ta alo. A tātou le mai moa, a tātou le sila mio, tātou le matamata, tātou le mai tau e suru o tino o tātou, o mei e tupu. Le asa tau sila tātou umalawa te whanongolongo, tātou tangata lo whasalau, e le asa tau sila. Se whainga alofa ala whainga lea. Se mele tau mai ei se whainga mālo e alofa lea tunu. Se mele tau mai ei se tai o se atunu e sau me se tu malo, mo le tu malo le sau ne le tai lea, e le tu malo le ainu, le tu malo sa lenga. Le ase to ba ai le sui o sa lenga, e whaatau tala whaapea le ia tupe le atunu. O lea na tatalo ia tangata e wafo i le mlanga atu, wafo i mameo si ngā ngase. Ia leo tātou wawai nei e, ia e leo, a whai e moni o le Amerika, ia e leo o na tu e anuai, na anu i New Zealand, wa pō New Zealand le i nei. Nonga winga a whapea o whainga leo i tātou, ia o mauti noa lawa a wala ia ainu. Matau dia po e lua me e te tiloa, e lua me te anuai, e te anu leo lai whamavau. Ia pe te anu se o li whamavau. A whapela lea tu atu anu leo lai whamavau New Zealand o la wana tau tonga. Nonga ningu wa anu se o li whamavau. A fai ai anu nei fai pule fa pea ai tupu me se fala malabe ia wa sa ora le por le tunu e lu o le por tu spaia e lu wa me te anu ia e te anu ola fa va ia te me te anu fo le a finale le a fi fa va a fai la lena tu mai anu le ola fa va e si mai New Zealand o longa wa anu se ori e longa vinga lo wa se te opo no binga a fai nena tu mai masengi ia o nena sengi sati a fai nga sengi famsino ia ka ia sati wa sati wa famsino a fai nga sengi ia sko nga sati tu no ia po ai na famsino na sengi i le tu nga lenta to va ai mai no pen fai lan o fa pe mai ia e te alu e te li poti mai ti le nga minga Nea foi mo fa nga e foi ia me ko kia pe pelo tangata nei ia se fe tu fam talang e lua me te lua ia me mo o le manuia me no lua o le palai a fai lana tu atu si mai New Zealand manuia a fa pela wa te ele New Zealand la anwai no ko ia mate mai o Samoa pe ia no haru de malai ilanga o masani la mata li foi no me fa pendei I tātou waia mo levan tātou whiola o tātou mātua. O mea whapene, e iei au wala e whaari ai. Māriera. Nea whai ne tūlanga whina lenu, e whiu lava e masani ele pua ai e ropala. A whai lava wa masani e alato, e ropala. I la waru whai e ropala. O lawa aru whai ropala. Wa e mai maui a upurelei ave tangata ni ainu. Oi, are ke mai a Samoa. Fa pe ke ai tangata. Ai le loa o te le loa foi oi. A tau le loa le tunu le loa fo le tunu o tu.
o le vinga no vamtalanga o le mera te mtu au sili no wofu ia na mai se tasi o tinari ni ta ia tia mai ia tia mai to le fo te ofo to le fo a woni fala wido ina la ngoa a te ofo to le fo pe fa fe na tupu le nei mea e tu atu ele ni sila ia mai mata au te tile le ia ta na la va ia to le fumu mu ia le tia fo ses o le ranga sala la wa haru ni me ia le ranga sala au mai foi dai to tono le pese fale sa ia me ia e bu ia wa anga sala to sina fale sa ta lofa ile tua marona finanga do paia ta lofa ia Yesu male lanu no na toto wa faanga hinga nei tangata e fato singa i tangata o le lanu mu vai atu nei to ia o vai atu lanu mu ro sa wa lanu pako ia no vinga fodinga mai o makuwa de hanga lanu mu wa lanu pako ia le funero se koko wa mango ne ala wata to baba ai nei o le fa i longa le na mo le fainga maro sala o le fai longa le na e le ma faina o fadinga ma me ai no o fadinga mai e me wa mai vai le mana mana ma pa fa pesao na sa we alu si mai a waro no ola e ta me e duanga se ngase o le afoi o suka e po le adi ngase ma le fatu o le na no i New Zealand de tatalo fo i nei tangata fai mi alo fai te minsta a le afina le fai pude le tatalo tangata ai vai le ai e ese ala wala na fai de tua ma tua fa mala mana le de tua Samoa ba ai pe ai ba ai pe ai e to te va ai me fai de tua tangata nei e la ta to vai nei fa me alu e sa ide wale ola a washo na fa na mo na inga wali tu maro wan maro ya no sa nei e de wale sa ide le ola o la sa ide se kupe a faina na ngana sa nei ya sa ide le ola ya na mo fa ya tu a wala na du ai nu e nu wa me ter ve e sa ide man via pe sa ide malai ya a faina na tu me sa ni sila e sa ide man via a fa pela e mo ia la bo Amerika de mo sa ilin malaya e mela le afina le ia i to inga tangata nei ya ta to sai si ta to tatalo pele tua lo fangia fa ai me minisi me te le atu ia matua malie le sila mal mai mo de tu e mai ni si so ta to fa pe wa ma ila nei mea a bo ta to ba ai le fa ka nga hingo la to fa ma si e sa va Maleifua feoki wa mama lava ma tua i tu duma le mama le vava ai le tunu ya ona no fa no fisi de foi se tasi tama o le ana fa no longo tua i le valele ya me sera tu na ngavina le fa people tama po le ya fa mai le tatu mai le tatu van ya atone de HPP ai de tadir fisi oisor ia le ngata na a fisidi ni el vale o le tali le fa mai lato fa mai walaki na toi fa fo i mal vale le toi fa fo i mau mal vale le kunselari fa mai le lato mau o ai ta laf tasida le me sinin ta wa le web cd ai nu fa mai ai ta laf fa mai na toi fa fo i vale le o no ai ta laf ia le ana vota to baba nei ana ma ngai ana mo no pe fai langi la to fam talang o le to fa fo i vale le ona e musu i ai ta laf ia le ana vota to va nei ia o le HPP e hono le tau sanga e le to fai le HPP se ta laf e na ola le le atu nu ia tina e na fai le HPP tau sanga o mo le tau sanga le to fai le HPP se ta laf alu tau sanga lua e le to fai le HPP se ta laf alu tau sanga tolu di to fai le HPP sai talaf e o le fa e o le lima e o le ono tau sanga i le i fai ala vai le HPP sai talaf ala e tongi na vati nae ia ai talaf o le tunu leo ma temine o mai le kongu vanga le fas o mai lo malato maudia o la me tongi le talaf mai le ono tau sanga o la to tongi le talaf alo mai la to fa mai o lo to tongi la to mena fi fa sa o te le to tongi le talaf la to toni le akina umale la to tsanga mamua la to toni la vai le talaf
o mo tausaga lua le faapena o le tausaga tolu ia le lau tatou vaai mo ma le tausaga faaiinuu le ala mei le ua ai talafu ma le lusu ma le 5 miliona le ala le mea ua latou oe ai talafu aua lē kogikogi pe e talafu seʻi o le ogo kausaga pe sili atu foʻi seʻi uma lelei a le paeaiga nei le seʻi talafu ua fiu e faatali ia vaai mai ia o le ae okei a mea uma ia le lau olofe le talafu ae tasi a le talafu ma o fai 5 miliona tala ia le o tavaai nei ua vaia ua vaia ae ua lama mo le tupe mo le vaia ia le ua halu le masaloloa le afu o le tunuu wa o le vaia lea o lea fia afe ma afe tupe ua faaleagaina e le vai ona lea talafu le vaega vai e faagagana e le atua e fai mea faamasiasi ai na o mea matagā ma mea leaga e matua i poloka i le atua mafaufau o tagata nei e matua fuli seʻi vaavaai Samoa i le matu iā me lē tupu ia peretulaga lana inu ua ufina le ua tali atu ai i le suga ia poleai lau te tilo atu i faamatalaga le vaega lea faapea o le lolo vaia o le malaiva a le fou lea e le se mea tele oi ae me le vaai le mamalu le 5 miliona o se mea ele se mea tele la i le silasila le vaega lea tolefo ia atonu e sao e le se mea tele langa lailo le leia la fatautala tupe le atunuu me le taumafai tulituli atu ainu mamo ai talafu o le a mea ua oi fai le ai talafu e lē momia e lē se vaalele le se vaalele e totogi ai se ai talafu ai kuʻu lea kala faapea o lolo vaia le se mea tele e sesē 25 miliona o le mea kelē o le afu o le atunuu ia lana sao oe o le 5 miliona o le mea tele e vai enu e lē te lē tagata nei e laga le fatautala e lē ni latou tupe o tupe le atunuu o tupe faitele le atunuu le alana ua oo mai le taimi nei i la ua mau i mea nei mo Samoa faafofoga mai o le faatautala o le isi mea o mea e faia i le atua ua mea tonu ai e le tutupu nei toa faamatamata ai e le atua tatou ai le faia faiga palota le ala o te luia i tagata faatuatua i le atua i e o e lagolago o tagata nei e ala stou vaai e te lē mā ia sa taulana toe fesili i ai le vaega lea ua kau uma la le ai kalafuiga ua leai se vaalele ia o fesili mana vai e tei lea me tutupu ma le mea lea tagata ia lagolagoiga le fasa e tinā le ala stou vaai ua le fesili na inu e le agana tatou finau pea e tatou fesili foʻi ai e ala stou vaai faaloia le a stou vaai faakirisiano ma faamamafaufau le a stou vaai faaleaganuu le a stou vaai ai faatagata matua i le mea lē tupu mai ea e taʻu mai ai nā i le tou vaivai tele e taʻu mai nā e lē lava ia aʻoaʻoga ia te outou ana lava le tou silafia i lē tutaʻu aʻoaʻoga i mo tagata e ata mai ai le mea alofa pea faapei ai se mea alofa le atu ia te oe ua malamalama i mei te tupu mai le tatou atunuu e lē o finau lava le maota o Samoa faapea e finau e maʻimau le taimi leai o le mea lē tou te faia afai tou te lagolagoina o outou lava ma tagata nei e vaai e sele matagā le tou mea na e fai o ai lea te talanoa e fai mai e talanoa le finagalo amiotonu le atua ni mea amiotonu lana e fai e tagata nei e lua la mea le maua tuga tagata faapena inu o le valea magata le faavalevalea ma le lē iloa o se mea na te lē malamalama o tagata atamai e malamalama me nei fai le ua tuu le tatou malo laua pepele o lea tagata faamai alo sii maʻi ia atonu ai e pua seinga i lalo e ala to alu fe ma fe ia le ai ai to le fona me pa wale me na ai le na le si mai ia na wata to lo e lua wana te alo te si mai o le ola ma le oti a faina la wa lo mo le ola então to foi Samoa e fa pe mo le ola e to alu o me fa pe nei oka to fa ok kaia ta ti no foi faina ma fa le ia sa le upu le ai nga ia Yesu e mau filimu a inga le ia Yesu e o to vai nei na le o la fa mali ngor fa tu le tu sa mo watas ia e mi se foi per e la unga mai dunga a la unga mai dunga wa kan ia sa ore
e tani foi sa tani. E loi maka foi sa kai. E lono mai foi sa tani. La ma se me e fai. E lo ma sa tani fai me uma na a. Le la uta to va ai nei tu langa pe ngai fsini ni ai nu. Ia tu langa na Samoa. Yo e o au te ofo. Yo e ato va ai tanga te lango inga ma e kalesia lango inga malanga le mado. E tau atu ai malfaro lava na fa mai tole afua ngai ko kio e lango le fai nga malo nga sala. Ta te fa lango le fai nga malo ti apolo. E te tio e wa me uma nei a inu. O me nei le fai mai o le mai e su to le afua. Le fai mai le me le fai mai le fa mai laudi. Wa fai mai si fa mai laudi mai o su ye to le afua. Ia laudi. Ia leo te whātati. Ia e re hai ma se whainga tahare nam tā upu. Sau nei au se tāria e su e tole fua. O lo whātari o foi tole fua mo le su mo oe. I re whāpēno fo no fo tole fua e le su ua oe. O le mea sili ana tāua. O maua le wanoa tati mai e tati o tono le whamsinonga. E mea umana le te tara noa mai ai le sunga e la uri ma le whai mai tangata nei. Ia e talia ma le fia tole fua. O le lao le leilea. Nanga le no fo tole fua ma le tala a la uri le na whai nunga le pokalame. Pa mei toti o mai no i Samoa. Ua mai nifo le tula fono. O le me mua pina le aina uia malamlama fo le maoto Samoa vi inga le tua. E wha a sa lalo le tula fono. Ini tangata e ta o la ia o mempa o le palemene. Po tangata ia whai tula fono o le maro. E matua whaasa le tula fono. O na sau noa se wha fefe ia tangata lau tele. Ke sire fia o e tole afo. Ngā o ako ngu nge ia sa. A Samoa e kama. Le ia inu. Mataulia o la auli. O le awhina le o le sui o le malo. O la auli le to tono le malo o i Samoa. Au tātou, le moto Samoa. Le no foi Amerika, New Zealand, Australia, i tu umalaulangi e tātou pokalami. O lea lai e whai mai e su to le fua. Longo winga, o le su to le fua, o le su na o le moto Samoa vi inga le tu le pokalami. Ai e ngalo ia e lato. O le moto Samoa vi inga, o le atulu. O wheni tangata te tausi mea le tunu, ai mai su le tunu. O lea na wo mawhawhau. Wo utalia ina whina lea ainu. Wano whale upo o la aua na whawhau e toi tau e ia tangata na whawhau. Ai ke sira fia o e kone fua. O ila wasa o e lakapi. Ia, mare o le lakapi rea, e matau le fo i o awa teine nei a nafi a o lakapi a ia pe whaasanga i nei tū pātama. A tama. Ia mea la, wo whai no, ai waso no kou mat whawhawhinge o la mai ia, sau, se sau, o la saungi mai le tekor ka mahano fo le la po ma ku nga e alu sao ar whawhawhinge le. Ia kalalanga e whai e lau kamane o King Pelo, ia se sau. Ioi, wale mene whetu nei nu, le ai, vai, a whai e le sau lauti. Kasi ngā pepelo. Ia, le tasi whaina pepelo i le whawhonganga le tunu. A whai e le sau lauti. Ia, o te mole ia la wangai na o whai le tau pulea. Nanga winga la e te tau ana na whio mai le whionga le minstau whatoanga. E sau ni Australia Moria ia to le fua. A lea whio mai. Nanga winga, wa ala te tau e tiau. O na Moria lo tangata ia na o wha ave whamatalanga i lungo wha mai wa Moria to le fua. O ai ala tangata i ura tō sau noa wha mai wa Moria to le fua. O la tau la na a lea whio mai la uri. E Moria e to le fua o tau. Lango tu la fono. O le mene le ia tunu nei a pina lea ainu. O le mene le ia tunu nei New Zealand ma Australia ma Amerika. E matua i ma losi a tu la fono. E le se si lungo o le tu la fono. Le ala we vai nei tangata i ona whawhau. Wau te le loa po le ale moni. A le ala o lui atu le sunga la udi nanga le wha mai wasua. Sau e fio mai e te sau te o te whamasino. O te tari uma tu lava me uma i e te whaasea mai e ai wa ai oe. Le au te tango e whamatala i luma le whamasinonga. I no whaafewhenga o le atunu. Mau mea sa whai. E atu loa mai tau i Samoa. Ka loka loa.
ma ai mai nifo tulafono. Mo lausi le fia, o tangata fai tulafono e whaasa, a mesi atu no nei, ma tua i sa tapu. Ia alea la mua malama lama o male atu no. Lea, mo vai ende le te, le pina le moto sa movi ingo le atua, o le au atu whaatasi e su oi. Ia se sau. Lea la tatou mai, le te sau e su to le fua, malou mautinoa, o le moto Samoa, o Samoa a tole tono le moto Samoa. Ia, tatou mai e whapena, lea lau o talia le, fina lo fea tu whaadua. A tole fua. A o ai king pelo. O ai king pelo nga ke whai ai lea pe i tono le malo Australia. O ai lea king pelo. Nanga leo te re mamlama, i tangata i e tua wai mai umma, a whai e lea fio mai la auri me le wha. O ai ngai kanga ka tole a fua i ngongo. E nengi se kisengi Australia, a lea la o mai e whai, ala ko wha masingo ngai kukongo Australia. E ngai wawale, ngai ia kungu. Nea, e i tangata i ne Australia lawo uloa, a le susu mai lauri, o ngā le la ngā i le moto sa movi ingo le atua. Wani mele nei ainu u mon mana malama anga nanga le whaafonga le mamaru le tunu. O le su o lauri, o lai whai mai la tau e mai e su le polo kalambe le moto sa moa. O le fesili su le a, whai mai ono leo te tautala i te leo mta upu, whai mai o le whale anganga ma lea. Whale anganga whaafeo le whamamnama le tunu. Le ala lau o tali atu, o mai. Se mai lea se tatou tautala noa le ma wha mana malama atu atau nuto te mana malama i patu o mai. Le ala wolu i atu le sunga laudi wa o laudi. O leite tono le malo. O le mea leo te ofo ai. O te ofo ai whina leo au mako ofo. O tangata i e tua le menei. E kau ai le mena nanga le maro. O ma le ofo e ai ofo wha ama. O tina leo. O tangata i e tua laudi. O le mea kau wha abalea ma ka ukia to le fo. Matali e fole mele le na fau ai le whaate tale tātou vinga ia la uri whipura ai ma Samuelu. Mo fau nga nei. La fua i ai Samuelu ma whipura i nei Australia. Le ala te fau whaatasi ma la uti. Fau le lei e mai e sule moto sa movi ingo le atua. Ia le ala ua whai atu wale lei. A le mena le te whaate tali ai. A whai e le susu mai la uri. O le a nga ilo tangata nei. O le mea le matua sa te le tulafono. A le mea sili e na whawhitai, o le tupu ni Australia. O le ala na ua le mawhaina o tangata i Samoa. Ona o mea i ua whai e la uli nunga penga te whailangi. Ua fola la uli tote mailo i nei Samoa, ma ai nifo le tulafono. O ai a whai tulafono, o la tau. Nongo vingala i le vinali le tu sisitu. Ia, saula le sunga lauri e te sau nei ta te whaamasino le lei nei Australia e tonu e mauai le file bua le tunu. E sa o a kole fo, se mele anga mo mea ai vālea. E whaarungo kua i le te kauwila ko pa uhuku e kau mawhai ai koso mai la ko la uhuku i luma. Lei e tā wana mata apu ainu. E le lei a le whaafonga le tunu. Lei a mananga le toa te lea ta mamti na e tapu ian maoto sa movi ingo le tua. Pese mea ta tau e se tangata o lo i te tonu e whai eitu la fono, le pale mene e whai eitu la fono Samoa. Ona ia fola ina mai le atunu. Lena fola mai lava, taute o mai lo i nei. O ai lai whata tau e talana, tātou. Lena te fia ai. E sau i le fia mai le sunga laudi, ma i te tonu le whamisinonga Australia, e wha amaramla mai. Fua, mai maufua ia o whaalo e whai ala auri. O king pelo, whai mua ia pepelo. Ia, tāti ena natu langa ainu. Mai maufua whaalo, mai mau ia pengi ngai uli. Le ngata lea, o i foi, o le awalu e whamatala i TV Australia, ma whaamaramlama le ai, e o mai e Vakunko News i le whtauwinga le la whai nei. Se i wama aile lalo langi se whainga malo, lato te whaia ni whorofolanga, ao lato e whaia tu la whona. Ia, e le teimi lava e... Ia whaia, kua ka ngaka pango ka, ai o mai pango ka sui i le su ka ngaka i le pango ka. Ni e le whaina natu langa inu, au te mana ala Mo meo pango ka sa o loko, o wha sa o loko sa kiu, te le fo? Ia mana le atunu. O le fia mai o la uli nei e sau e suto le fua mana lo ia, ma lato umai e tua menei, e tutusa ma le keisile ia Samuel. O faufaunga nei le na whai. Le whaatari whamisnonga. E whapena whai faufaunga tangata i na whai. A whai lau ke le mawhainga su, le fio ngal tai sili. A whai e le mawhainga su, le fio ngal le hero.
whapenga fo ile fionga professor. O le hana me o le ao mai mamawa i Australia, alai kua i o Samoa, ai ne mawhainga su. E whawhawhela ngā mai Australia whai la pisi lea, o kukusaan me le kaukala i el mot Samoa vi ingo le atua, me le kaukala i e saungoa i le fionga tai siri whapena, le fionga professor, whapena fo ile ata noa te Sam. O le hana e ngā mea ia. Aka. Se o mako i kau whavalea o kau whavalea ngei mea kau kala i ngei kanga ka o la udi soli. Enu, e masalo te le mon me le te tama whai atu iai. Mai noa fwoi whainga le ka longa ia whaapea whainga mea whapene. Ia, whalakalaka mai, whalakalaka mai. E o mai loa, ia e mawainga loa. Ai ka ngola lau koe mena, ngale sau lola ia lea. Vai, a whapea. O le whapea mai ia tui alamu. O le kamano o vui le isi tangata na e ia i le group le na e suai ia o rua. Wafo o ka ua ka kene i loa lava ni mea. A o tato o tusi le whaanongolongo ia i whaamatalanga ia to le fōa ma wholfolanga le ali i le o king pelo le whai mai ia ta ua ma ta por kalam. Ia whawhetai ato ia alamu mo le whailoa mai o lea wha. A o vui. Ia sili ai nga ka bangu. Te manau ia malama le tunu. E langa le whai mai e whalawe mai. E saula udi. E su to le fōa ma le maota o Samoa vi ingo le tua. O le maota o Samoa vi ingo le tua. O tama, ma tina, ma whaiwhe au, ma tūlanga umano iai umane ma maru le tunu. O la tau ia tau o le maota o Samoa vi ingo le tua. Nia iai tatou mea umai a le whai, ma tatou mea tatou wain tatou wō, tatou tā whau whaatasi mai la atou, tatou aleanga whaatasi mai te siri. O tangata ia tau le maota, le saula auri, whai mai sau e su. Le alau te tango e wha malamalama le whai ngol tālonga. Finale, le alau mai ne Yesu, o le whisiri mua lava, o haile po kalame o le maota Samoa vi ingo le tua. O le po kalame, o le fionga le te siri, o le fionga le hero e la le pule, o le professor ia Dr. Fualo, o le professor ia Dr. Leusa to le afoa, o atatanua te sa o inu ma to le afoa. O le ana o te whai atu nei. A whai wale whai e Samoa le whamsinonga lea. Whai mei nei Australia. O le teimi lava e a mata i le whamsinonga lea inu, teimi nai longo mai media Australia. E o mai e whaini lato news. Se iwa ai mo le whainga malo corrupt. Wa mai e tonu Australia. E tasi al tangata lai mai e sue. Mai e sue tole a fua. E ngalo ia vaenga lea. O tole a fua lai tūlunga o tangata i tangata. Ia e sa o ai la kui whaasinga. E whaapea ngei ia Australia. O hai ngei o ngā mea leanga. Wow, mai e whai la kosu i Australia. Le la whai tūna whamtalanga. E le i whai e tole fua se me se. O le ala wo mai nei lan vaenga lea. Wati ngā lato lotu. I le laua koe tole fua o lato pepelo ma lato ala wha ala tua. Mai le mea pa whape mo i waru whipo lea. E le anga pea tau tale tole fua e whamamna mo le tunu. E sau e anu le ola whaapau, anu waru le oki whaapau. E kau o ngā whaapea mai ia malo Australia. Ko ke non kong le la kakala ku le mako suingi Australia. Ko ke o ai ngā whai e ko whamsingo. E le ngaka ngā whina le ainu e kaungu manvale le o lau kukua ku leo leo lau kukua ku leo leo o le ani mea wako whawhiwhea e le mamano leo kuoskari Lango vinga o le a karusanga ingal para mi Australia e ka kau foi fama aigi for la kula o ke fai aku ko la fo no vinga e kumu mai ia media se la langi wala le ala le fai ngei le fare fa masingo o Australia ala la fa avangole su ke le Australia o te loai no e fai e fa masingo ga le pau o le malo Samoa le pasa ele memoria ino ma le mota Samoa vi ngole tu e mana ia le fa fonga mai per te mai tai para bia fa fonga mai la na minstale o sa o su
Fai ai, wata tau wata mai tai pare mia. Ona fautuaina la minsta. Vai vai kau o whangu mele. E re wha pea e wha se e adu tangata wati ngāre lotu. Ia nena wa, o mamatoria na mani e le fina ngalo tau senga. Fai la le susu mai la audi. Ia wa ngā i rona moto Samoa i e lo tuo mene. Ia sa o la enchala. O ai ara wale tuo mene. O ai lava lai tuo mene. O mai enchala fai mai nyusi, e fai mai Oscaria. O ni ngai whane wila wa. Anu. O ngai whane wila ma le pe wa mai e su. Ia no ai nu. O tō wasenga de wasu o i tātou. Leanga te tō wasenga i Ia, o le mela le whea tō le whamatanga whea inu. I le malama le atunu. Ta māmatina, ia mau mai pere tō vai. O le ua whātaritari tō le whoa. O le ala wale te me o mai ai. O te refi alu i ni whamatalanga. Alu sao a le whamisinonga. Ia, te tongi ia se leni, tātou o le whamisinonga. Ina o walwale wa aile media Australia, e mai whaini lato news, e se whetau i le moto Samoa o vi ingo le tua. O le tole fo, o le kusi mai tui wha asina pe fōringa mai o la, ia se kopi o sua takatange. Le wha pia mai tui wha asina, tuaina o mai le aso lua se furu ma le iwa. Ia, kako wha karikali ia le aso lua se furu iwa, a kongo le a tatala aloa ia le suke le lai kaile. Ia watatau la o tau ia le maota Samoa vi ingo le atua e whaafonga mamau mai pe awe o le aso lua se furu ma le iwa. Ia, kokongi mai ko pa se ko o mai o ke lo o se aso tele le aso o le atatala ai le su tele le ai e o fua Te le mene ia fina lea inu e le atatou te whaasoa pe ama tātou whaasoa nunga le tātou pokalame ia mana manama le sunga e lauri ma le lato vaenga le tua lauri ia o lewa whatetali to le fua ia e o mai lava latou a veto le fua whamisnonga ia ratu loto le fua whamisnonga a ratu lato le fua whamisnonga ia ona sili maleo leo po le ale mea ua vatu e to le fua whamatala umala to mei o le ama umalori ia tu fuleva noa ia whamatala e to le fua le ama te mina te ade mai media Australia e mai o leo mai tangata ni e su ia to le fua i to tonu Australia ia la foi ai tu la fona e pui e foi Australia la te fai atu nei ia ta tau na saure sunga la out langa e ai me i mo leva na fatari to le fo i lunga tu la fono fa ba malo ia alea e o mai vina le pi e o mai pa lafu mai to le fo ia le ma nei ai o ko ke pa la fo se se ta ngata le to te pa la fo ia le te minei ta to wo ia wa ma le wa fatari to le fo a fai le susu mai la uli la nga i lo to le fo i tangata i tu o mene mo mene le wo ma wanga tangata i tu o mene e aru sa o ia me lena mai ai tangata umala wo loa ia me umala ai e to fo i sa o ia le nga i to tato ia i tangata ni tu o mene mo mene e fa sa le tu la fono e o se mera to te fai e fa fefe si fa sa tu la fono o le na fai la uli le te le me lena famila uli to te o mai no nei wa ma ai ni for tu la fono o la uni o ia i te tonu o la i te tonu melo fai tu la fono Samoa e fa sa ma o se sala e fa ke ai le minstai mena le ana mana o la uni i sa nei i tu sai ma mele fa mai lato in Australia le ana mana o le toso men Australia si o fa ma lama i tu la fono ke se fia o telefona o le mana ia manga ia o ka longa le wa fkagi si el va ngale wa foi ena ostoi ina lava le fio ngal tai sili la tu sia tu si ma ave lunga le observa tu sia tu si ma ave lunga le observa fo ile ngana fa pertania se ka fa mala malama ma ka wa ku me se ia fa ia tangata nei tonu fa nga malo nei to le fo a mata mai tai pale mia se yo i fora nga kapengeka o mai nga fai pule le ala wa mana yo le wafkangi si mai fio mai Australia ia o ila le ala i loa ia le langi o se fai ngā maro makua kumu ile pe fa pe ngai o mai wa le te fe tu ile ala i loa ile la langi wa langa de fo ngala unga ka mai kai pale mia ka ko fongo le wa loa le la langi
e whakaua lava le ola le tūlafon. Ai a la o kuloa le ngasu le whai el pale mia malanga wailoa umaloa le laulangi o se pale mia pepelo, le pale mia malanga whai ngā malo pepelo to le po. Ia tate ia pale mia langa le tau tala mai pale mia na tapu. Ia wa foi la langa o ia le nga ke kai ia malo. O ke anga ia lauri. Nanga lauri le wa fai mei fa matalanga. Ia o mea o manga lauri e la vea ia manga ia a fai o mea le la fio mai Australia e fai loa uma ia o ai kai. Fia me. Ia i launa manatu ai nu. Alo manatu e anga sa o ia lauri. Wa a fia mai le sunga ia lauri nei. O le mena o le mana o e tole foa. E a fia mai nei. Se ima fsangai, ai se ima famasino, a moni mau Samoa atoa. Le ala e mo e mai e tiau, o ngā womana whaila to pofolanga, o te lea ratu Samoa, o te le ialu Samoa, to tele o le maoto Samoa, mo le eui Samoa, o na o folfolanga la uri ina whai, ua whaafefe me la uri ina mamalo le atunu. I lunga la tu la fono, matua sa tapu tapu, se tangata tau i te tono le momo tangata whai portiki, la tau i te tono, matua sa tapu tapu. Lea lai i te tono Samoa, e tina na whaasa, e lea se so mori inga lauri. Lea la la wa sau nei, e sau lo lauri nei, o mori inga lo lauri. Ia na folanga ia na whai, o lea wa mai i tangata wha mai ato lea fua. Ia, i whamatala mea nei, i whamaunga lea to le fua, tangata folofole whanga to le fua, tangata folofole ka kipi to le fua, o kangaka folofole meleanga whea to le fua, whaleanga ma to le fua, whaleanga ma lona inga, whaleanga ma ona mātua, le whamamau o mai teimi nei whaleanga to le fua. Lea la le vaai whaale mawhau i le lato ti ngāle, i nei mai ti ngāle, i ei mauto Samoa inga le i to le fua. O mena e tau whaatahata tuina le ia malamlama i tu la fono. E o mai nei malato ti ngā, ai watu fo ma ti ngā le whenga i nei, e mā fua mai o no lauri. Le ana wa sau nei lauri, lai mawa ti ngā e whaapere loto le tangata ainu. E ese le tau whaaleanga, ese le whaan. O le mele whai la tau ia to le fua, o le tau whaaleanga. Tau whaaleanga. Al mele whai to le fua ia la tau, o le wha malamlama ino la to pepelo. Nana le mai o mole o mai e tua i to le fua i ni mea finale. Ana o mai whaaleanga to le fua, e le ni mea to le fua o whaia. E tele o tau e le malamalama ia to le fua. Lefto ato wa aina ia to le fua. A o whamatalanga i wa whawhau e tangata nei. Ana le wa tāti e whaapiana me tāpu ainu. A whai e le susu mai laudi. Ia ngai lo e tangata ia. Malo ia ia na whaia ia tu ngā. A ngai saolo ia. Nangor tu la fono. E whaasa o na whai e se me whaafea. E whaafefe e se. Maria la. Mela ni, a tau waro lo whai au tau. O, a mai laudi. Kau ma whai a mai laudi. A ua whaanga lingo o le sunga le laudi. A wange whaanga whaapea. E whai e riki ngār ko loko ia to le fua. Wai umaloko laudi. E a ngai atu lai ati o tau. Ia mea sili alawa maua i. Mela lea, e le lai titin mi taupu lea. Ia, e teimi lava e whina le e tau nu ole me lea inu. Teimi ana e saure le media Australia. Ia, mai no lea o lo wha mamlama i lunga. Whai atu lo le interview, pasala lau atu le Australia. O se teimi mua lea, wa sau e se minister, e su se tangata nuu i lunga o tono o se tāria ne. Ia, me sili nana. O le makua inka lesi lava Australia me taupu lea. Ia pe a whaatanga e o se tālia to le fua. Ni whaakanga ina e o se kālia, ia mea valea. Makua fisiligia. Ia no wala o le wha matala numa le mamalo le whina le Australia atoa. O le mafua anga wa mai nei tangata. Wha matala, longa winga la, e o mai nei matua le fia Australia. Mai una whaale tono, to le wā tātou ma Australia. O le mele le tau, o mai foi fōua tangata lo nofo i tono. Tangata le atunu. Mela lea. Ia. Neu tau atu, nauli, tau tuana ia sao, ia upu ia whai, sau loa. O le mea te fia ai, o le whai Australia, le mea le sau wai. Ia fia mai loa. Uwane, le teimi lawe te le sau wai, ia le liwa tu loa Australia i tangata ia na whai a menei. Ia, pio le tari atu na, e le whapea e umai tatum ta upu ai nu, nanga lewa te le manatu a le atu nu, ia lewa tari atu to le fua. Ia, fio mai matala mai au tali malo sa fai foi olo le mele sa fai foi le sunga ya olo fiu to le foi fatali tolu milion ale fa me su to le foi fiu to le foi fatali ai fia rangi milion ale mea
Ia mai la ngai le video nga fa. E fa fe na fa mai ele lei olo la o na tama fanga. Ele lei le minister ya olo. La o tam fanga lunga lu fuli million. Le lo mai le lu fuli million ya olo. Le film ia po amena fa nga. Alaudi, ala ka o million ia le la mai dia ko se million nga. Ka pe fia million ale la ave ka o. Ele ma fa na tali na ngai million. Ia sa wala, logo binga open ia le su Oscar ia fa ia. Ia le tali atu na male fa alo ai nu. O vai atu fo itole fo i lunga openga te fa ilangi le matanga pe al po le songo fua. Ai wa ngalo lava ia te au tato pokalame anafi. Wa ai atu le matanga le pe o le pawa i to tonu le airport. To le fo fatu a wa ai ale i se malo wa pe se pawa i to tonu le international airport. To le fo. Matali foi mena na tutupu fina le malo isala etu. Ina wa mai fina le Israel ma le fast food tausanga. Mena na tupu fina le i to tonu o le mo to fa sanga le tua ma tua i fa safa tangata nei. Ia le wata to lo ame na tupu. Ia ma ai lai la to wa mionga i wa fai nei. E tu tusa ma mionga o tangata. Tangata ina fai e o te e le tua. Ia leo tato vava ai e le teimi nei. Ia, ke le whai akusi whamtalanga na ngatala la umana mau e le to e suia. Whapena uman me le tupu teimi nei, o le pepela o le pawa le te tā ua whina le inu. Le ia whamatala tu le tua ia Samoa, o le mea nawe nei, ua matua le amio tonu le whainga malo. E ta tauna i tangata, Samoa, o na mawhau, ave le whea, pera mene tupu i o sa whata i le waa lea, le hai ma se kea o tato malo. Whai mai o lea, ma lea, lea to tangata o lea, lawa diki soa o le waa. Ia, ti le po whai ni teimi pe le hai, lea lea to vai wa pe le pawa. O lea le mea tauna whai e tato atunu. Wata tau le tato atunu, ona sa wawari o le motafonu. E tau iai po lea me le tupu i. E le tupu se me whapeo tu lai mai le HPP. Lai te le le wanoa. Lai te le le wanoa. Ia, lea wa tau vai nei. Ai a se nonga lava ai nu wa mai mau se soi forces. To ai loa loa lai e le wa tupu se mea. A la lava mai lapta inga. Mai lapta inga. Ia, lea wa tau vai. Lesi mea whina leo to e tau e lau mawawhau a inu. O to e tau e lau mawawhau i le waa lea Naomi, le waa le ngonga le waa, le di Naomi. Le wha mangoto le moana sau. O le mea e tau i lau mawhawhau. Ai sea mea ua wha ngoto i lea waa i le moana sau. O waa uma whina le pea tupuni me wha pea nei ainu. E wha mangoto whina le e whai mau o i tangata whina maulu e. Whai lato susu enga ia mātu i e whina le tangata whina. Awa pau leo se waa ainu. Wa wha ngoto le moana sau. E whainga tāna anu e sesi. Longa winga inu. Wa umatoa masalo mia. Po ani meo to tono nei waa. Wa te i o wha ngoto le moana sau. Po le anafa. O le lava pia mai e le mawhai e o ngā waa leo te wheatu ainu. Longa winga. E iai mea nei to tono waa ne ainu. O te taritonu. O lo wha mangoto i le moana sau. Ia, leo tato mama ai tele o mene, o lea lau o te talitonu. E sa o leo, asal whaivale, asal masalo. Iai mei o te talitonu a uia enu. Iai ama foanga o me uma. Ia lea la tāti e whapenana am ta upu. A pera tūlanga leo wheatu i nei fina le. Tangata uma ia lea whanongolongo whape wa su e la uli tole fua. Loa tali tole fua la uli, sau e whatau no ulau su. E sau e whatau no ulau su. O whaatali atu fo e tole fua mo le su te le lava mo oe. Ia mese fo e mea oma lava na e whaia e te le loa tangata lona se. A whaia te le su mai lauri. La ngai lo le su a mātou i tangata i e tua mea nei. Ia per tali atu na man whaaralo i nu. Ma lo fa sai tole a foa. Ia o te tali tonu fo i o whai unga leo le tātou pokalame mo nei tai au. Ia ai toi whamanatu atu lava o te fia lava e pese whaatau loto lea fola folanga le whainga malo lea e whiwa i nei su e kupe
Whio kupe, wa le oi Samoa e whai le rei le tātou atunu, ma whai whono tanga tātou atunu o so ala upule ai te lo fesili ale atunu ule fia fesilingi ai. Ai ngā o pepelo, ma le o mai so tupe, ai tu usi o tātou mālo wha perepele. Le aingi vai le whale, ni vai la au anai tangata mātutua i le whale mai. Le aingi vai la au, sioki pēr vai la au, malfua la au, alai whewai. Peso o le pawa, alai whewai, ia, ele popole ia Samoa, o le mea sili, ua whaatau uina lo la tau mana o ngā sai ai, e fia taita ia le mālo Samoa, ia, Samoa. O lea sa o fola i tua i tangata, a matau pale atu, e tu uoti le ao le mālo, le a mewa le whai ai, pepelo makaukia. Tolu tausanga masui le mālo, fia o iai, lea ua savali le wha tausanga, ai sea kumukanga, fia ukele kupe, ua ule pawa, whai mea loko iai, pepelo. Lua se funu pasene la pa ua ele pawa, le se me tasi. Nga fa pa ua ba e aku makwa ikele fa le kong, ya fa pe pawa. Le anga ai mea tō tino na ia inga, fai mai ua ngau le mālo o fea o iai, le se mea. Fai mai e ua ngau e kuila epa ma le HRPP tu pe are, mālo o fea. Fea o iai nasu e suenga, ia le ai fa atali, pepelo, kasi ngā pepelo. Tu atu miliona i 5, fe o iai. Se ilonga e makua i pasi uma i ale whainga. Ai le ku wakungi miliona e ku waku pusa whao, o Saamala, o Suo, o ngai kulou Samoa, o Wiripaeno, o meana, o Pāwaia, o meana, o miliona na laito i 5, ai le o ni tupe. Pelo, kasi ngā pepelo Samoa. Ia, pule o ko, fai mai foi o kukuri sainga, au fe o iai, fai paanga ma sainga. Pepelo, kasi foi ngā pepelo. Ia, e pule o e Samoa i lau whamasinonga i lea i tu a inga o fai ngā mahalo, o te leto i mana o i lea i tu a inga fai ngā mahalo. Ka ngaka uma le ko kongo le fasa, ke le koe manga o ai ku mai sesi. Mahalo si le kala pepelo, mahalo si le lea lolofa, mahalo si le ngā oi. Ia o tato pokalame na mon dei tai au. Lunga le mātou api o fōlinga ma lunga o tato YouTube, tai tusi mai. Tai le whaali mai o tau whina ngalo. Ia e mei se fōi ia e o loo mafuta mai tono whalwhai ngā luenga. Maua le mālosi mai le ali. Ia au wāle whea ngai ma ngā luenga. O e sifi au a uli ma sifi le o le pō. Ia maua le mālosi e vi ia ile atua ona o tau ngā luenga whai. Le au ave loli, le au ave pasi, a vai se lava le ave pasi al mot Samoa vi ingo le atua le fetalenga ia ngafa pula sa alua tele mos ma pasi la popoa fa manuia le atua le au ave taxi fa pea foi upa le au ave loli ia maua le mataala i nungo le o le ala au le kaupule moe afia moe o vai fa pio tol ta vale ia ai faisi na malolonga mo sina 10 minute au walo saunga le mu tapua ingai maota malawa sunga i whawhia ngai ngam whaltua. Ai mese o tupu mai o Samoa leo sina. Ia maua le fia mai lea lii. Tau toa lua ma lea nganga pa ia e manui ai ne yaso. Ia vi moi karwhai seo friend lea malokau e ska chips. Ia alo whātu mo le ne yaso whaaso i fua ia. Mai le maota Samoa vi ingo lea tua i sini e o Setalia. So much.